Salam musang lover, guys. Hai guys, assalamualaikum. Bertemu lagi bersama gue Jara, guys. Apa kabar, guys? Semoga kita semua baik-baik aja. Di sini gue percaya nggak percaya, guys. Ada musang pandan ringtail. Pandan apa namanya, Cong? Moza ringtail. Moza ringtail. Dan si Acong ini bilang umur 3 bulan. Percaya nggak percaya, guys? 3 bulan segini kecil banget. Waduh, duh. Dia takut ini. Namanya siapa nih, Cong? Si Lucky, namanya si Lucky nih, guys, nih. Kecil, ini kecil banget ini, gedean. Ambil, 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 ambil. Awalnya gimana, Cong? Kok bisa kecil 3 bulan umurnya? Ngambilnya emang kecil begini, Bang, dari tangan 3. Ya, tangan 3. Dari orangnya? Makanya jual murah dia. Oh. Perkiraan gue sih tadi umur 1 bulan. 1 bulan, ternyata 3 bulan, guys. Ada SKL -nya. Ada SKL -nya ya? Ada SKL. Ini lu bisa mau ngangkat ini gimana ya awalnya, kok bisa lu mau lu angkat? Ya karena Moza, kapan lagi murah. Iya ya. Sikat aja. Semoga bisa gede, guys. Ini tapi ini masih penasaran nih, guys. Tuh tuh, dia penasaran dia. Nah, ini umur baru nih. Ini 3 bulan nih, guys. 3 bulan segini nih tuh. Kalau normalnya nih. Ini nggak normal kali ya, Pecong. Iya. Hah? Mungkin sama orangnya dikasihnya ini doang kali ya. Pisang. Pisang doang kali ya. Pisang sama susu. Kasihan sebenarnya. Kalau pisang doang kasihan. Bingung gua. Gedein, Cong, bisa, Cong. Bisa. Bismillah, Bang. Calon induk dari baby. Keren sih. Ngangkat 700, guys. Jual murah kayak BU ya. Iya. Mau ambil induk dia katanya. Nah, Nyetak Moza begitu. Lucky, si Lucky. Cakep emang. Dia udah ringtail, ujungnya juga tuh ekput. Ekput kan? Ekput square. Iya. Ekput. Mantap, guys. Awas. Awas. Ini masih takut si Lucky. Tapi gua kalau sering ketemu berani, nggak bakal kayak tadi tuh. Kita ini sering gathering, guys. Sekarang kita gatheringnya di Taman Barito. Awalnya di Cibis, kita pindah ke Barito, guys. Jadi mau buat teman-teman musang lover baru kalau mau ngumpul, kita ngumpul tiap minggunya, guys, di Taman Barito. Dia mau naik, dia mau naik, dia mau naik nih, guys. Ini, kalau naik ada si Ciko nih. Ntar nge-trek lagi, ntar setrek lagi. Nah, ntar malah setrek lagi. Jangan naik, jangan naik. Aduh, ntar setrek lagi dia. Jangan naik, jangan naik. Turun udah bisa ya, turun ya, aman ya? Pengen nggak lo, Bang? Hah? Punya Moza pengen nggak? Nggak keluar, nggak. Hah? Jangan terbayarin sama Acong gocap katanya. Keluar, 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 keluar. Udah capek kali. Ya udah, aku tutup. Ika, Kak. Alhamdulillah guys. Yang dari awal kita di Barito cuman di pinggiran nongkrongnya dan kita udah ke tengah. Arah mau megang yang hitam. Iya. Us, us, us. Kita di tengah ya Bang ya. Tadi kita sudah temui security. Pihak security ngizinin, tapi kita nanti suruh bikin proposal guys, surat izin agar kita dapat buat apa ya Bang? Buat ngumpul. Buat ngumpul di sini guys. Ayo guys, kita ramen di Barito lagi guys. Edukasi. Oke, mantap. Setengah jam Om ya? Lu ya? Dari sini? Setengah jam. Balik. Balik ya lumayan. Bu masih percaya nggak percaya guys sama tadi musangnya kecil amat 3 bulan. Kasihan ya guys. Musangnya lucu banget emang kalau musang kecil-kecil dah dilihatnya. Tuh. Lucu banget kalau kecil lah lihatnya. Nah, ini si Ciki. Ciki. Sumpah berani ya. Main sono ke tengah. Berani 3 bulan segitu. Nah, ini si Diambil. Cika nih sama si Ara nih guys. Pandan 2 biji. Ya kan yang jelas. Ara gemes ya, Ra? Jo, Jo, pusing Jo, jatuh Jo. Mau gemes kan, Ra? Main kecil banget, Nora. Iya. Nih percaya gak nih guys? Tuh guys, Cilamat no guys. Yang punya namanya Acong. Lucky, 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 Mama. Lucky. Taring mau udah nongol ya? Tarik. Enak gak Ra sini Ra? Enak gak di sini? Adem ya? Suka gak Ra? Hah? Suka ya? Kok Dede nggak dibawa, Ra? Hah? Apaan sih? Ra? Dede Hanum nggak dibawa? Gak kenal gak Ra? Nih Ra? Sama Om Arif. Tahu gak? Om Medani tahu Ra? Oh, serius. Nggak, takutnya loncat lagi ya, Mas. Oke guys, jika teman-teman tahu itu kenapa umur 3 bulan tapi masih kecil banget, komen guys di bawah guys. Oke guys, salam satu lagi, salam musang lover guys. Thank you guys.